Hambai belai ke media suno sang tini sini jomate ha khoda bai tuli tima kolok moyol ni sini khasuksa kathar kami orni sini sajala ononto jomatia na ononto jomatia thangnai jetri fra idol ni season 2 arni bo khoroksa first runner up mani bagai sungbono khakam yapani bagai jeng tima kolok moyol theke tini tingor bone no phai khakam yapanani bong phai belaka question ka singka asole sing nayo sini borok sini moyol tei bong mai kra samung musimung jago participant khlailate boy ke khoroksa tei be kusuk saka kathe ar bono bo ham sing oro hamari robo je tabok je ta ranas first rana apung mani bo tei be kusuk kathe tei be sini jalate karon sing jotona saimane samung musimung bai sini khoroksa identity jotto bai sini mung man karon khoroksa laka pora khlaimani bai hotat chake bo identity maya society bo jodi samung ni madhyome sing khaitang haike kisi chane bisi mono belai ke sing sini mung mai thang hani bangai sing omo hai tabok sini entero jedi tabok soloi tongmani kepe mani rok sabui sida pida anglai tongmani laka pora khlai aro khomhai tongmani ja o somo ino bo cross khai thangai khoroksa bor ni bo adi singai dai bo tini tipa idol season 2 bo jeta first rana pangmani bagai belai ke hambai tai orang moyli borok no bo tei jomate ha hodan bo jotto no sing omono koinai omo hai bo hai khoroksa jahate sinijak na tei hoda dofa jotto bai tipa hasteo sinijak tu omono sini naurum belai ke ka ngarona tei sam beru sentini phaisu phaika sini tima kolong mulni borong guna panchai Kunjo Bahadur jomatia tei khut ang dinomani jomatia sitting panchai atei be phaisu phaika sini oro tima kolok moyol ni advisor borong guna sorbasadon jomatia tebe sini oro tongo sini GS tangphang borong guna korno data jomatia tebe sini hodani ngai phaisu phaijak sini oro auditor borong guna Omrit Bahadur jomatia tei sini oro phaisu phaijak tei sini oro dormoni vice president borong guna Organization jomatia tei khuloma academy ni ngai sini moyol ni ngai phaisu phaijak vice president borong guna Ronjon jomatia tei ani ungklogo tongo tei koroksa sini tima kolok bone te tista lukuni Chaudhary roni convener borong guna Rasmohan jomatia bobo tongo tei o Kamini Chaudhary borong guna Chaudhary bobo Jabato jomatia bobo tongo tei bisini oro borong guna tei koroksa tongo sini oro phaisu phaijak Khuloma Academy ni president borong guna Khorina jomatia tei sini moyol ni joto tangphang tei phang adong joto no phayu tini jino bono khakam roni bangai sing boni ro phaisu hambai maro joto no tamni hinmale ang asike khakamaya je amtike mane asik kotor borom ano ro phainai hine hainbang bukha ang express khaireng li ang to hata ubon hambai joto no hambai jororo phimani bangi taisa obviously ang tak jara youngster tongnai borong no ang koyu je jara tabok one sogoi tongnai bwskangni season rogo thangnai ang support khainai mane ang je rungsak ba ang je rungtui ang boroi baksa ang himui tongnai ang yak tolnai ni ang saksangno ang one sogoi tongo borok no bo amtike no borok rojak thang sini ha dofa hoda bai